Jekhe phano chini ayung hano vote pass khe ni bwskango joi jukto khe bo panda o chini suk suk o. IPFT long live! Long live, long live! BJP Tipra Motha yakar phainai no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP Tipra Motha yakar phainai no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT! Long live! IPFT! Long live! Tipraland! Long live! BJP phai maiha, na Motha phai maiha chwng. Oro miliye chwng. Aro ni baikhuk ye chwng oro IPFT o chwng sapuri phaikha. Tini jora dina. Amo ye jekhe pho bini ro maisi ophainai takum kum sak toi. Jekhe phano chini ayung hano vote pass khe ni bwskango joi jukto khe bo panda o chini suk suk o. Rokno tini belai khe tongthokmani bisingtwi chwng tini Kalamati para, Malbasa BC, chini 25 Nutun Bazar Malbasa ni wngwi ang Pranab Tripura IPFT ni candidate wngwi chini boro Kalamati para borokno ar family ni 24 voter BJP tai Tipra Motha yakarwi phainai rokno chwng bono lamsogwi naharkha. Chini oro chini ayungni netritwo bwskango IPFT no bo Nutun Bazar Malbasa o da markha o vote rwi borok kwplai khainani asa chwi chini logi phaima bagwi bono belai khe hambai.